imbere y'Imana mushobora byose, imbere y'Abarundi bose bo bene igihugu, jewe Ndayishimiye Evariste, umukuru w'igihugu c'Uburundi, ndarahiye ko ntazotirigana ku masezerano y'ubumwe bw'Abarundi, kwibwirizwa shingiro rya Repubulika y'Uburundi n'ayandi mabwirizwa, kandi ndemeye ko nzoharanira ntiziganya ineza y'Uburundi n'Abarundi, nkubahiriza ubumwe bw'Abarundi, amahoro n'ubutungane kuri bose. Ndemeye kurwanya ivyiyumviro n'ingendo y'ihonyabwoko no gukumirana, guharanira no guteza imbere agateka kazina muntu n'akabenegihugu bose, no kubahiriza imbibe no kwikukira kwa Repubulika y'Uburundi. Ndemeza neza ko ndi kumwe n'Imana byose nzobishobora. Ntimugire ubwoba, ndazi ibindindiriye. Nje gutsimbataza koko intayo kwikukira mu Burundi, ukwishira no kwizana kw'Abarundi bose no kubakingira mu gateka kabo. Ivyo ntihagira amakungu azokwirirwa arabinsaba nk'uko babimenyereye mu kutwigenzako, kuko niwo mwitwarariko wanje. Nzobona ko Uburundi bwikukiye koko igihe umurundi wese azoba yumva mu mutima ko igihugu cacu ari ntavogerwa. Kugira kandi ngo nemere yuko Uburundi bwikukiye koko, nuko umurundi wese agira ijambo mu biraba ubuzima bw'igihugu. Hariho Abarundi bacibaza ko kugira ijambo ari ukuja mu kiguri, mu gihari, canke kuja kugumuka mu mabarabara. Ivyo bavyita kwiha ijambo, kandi mu migenzo y'ikirundi kirazira. Mu mico y'ikirundi Abarundi barahana ijambo. Mu mico y'ikirundi Abarundi barahana ijambo, bakaganira, ijambo rikaba umunoni. Hari n'abandi Barundi bitwaza ngo nukurondera ijambo n'igihagararo, ariko dusesanguye neza twasanze ari kugira bahagararire umukoroni mu gihugu cacu. Abo muzobabona ni bamwe iyo bibananiye gutoba baca bihindura iwabo baba batumye. Abo bose twaramaze kubabona. Ico twibagira bene wacu ni kimwe, nuko kuva kera narindi Abarundi bamwe baje inama mu kubaka igihugu. Niho bavuga bati umutwe umwe ntiwigira inama, imiti ikora ikoranye. Ndetse no mu gukinga amatati bahanurana bavuga bati ukutavugana n'isoko ry'amazimwe. Barongera bati kananira abagabo ntiyimye. Ibiganiro rero nivyo vyamye biranga Abarundi, ntihagire umunyamahanga azosubira kwivanga ngo ariko asabira Abarundi ibiganiro, kuko niwe yari yarabidukuyemwo. Kurya twasigaranywe icivugo na sogokuru ati dukora dusenga, dusenga dukora. Tugendere no kuri iki civugo ngo tuyaga dukora, dukora tuyaga. Nagira ndabatangarize Barundi bene wacu mwese, kuva ubu ntihagire ubusimbwa n'umutima, yaba uri mu Burundi, uri mu mahanga canke impunzi. Nta muntu numwe yaba muto canke mukuru azobura ijambo mu gihugu casasagayemwo demokarasi kandi gifise leta mvyeyi. Guhera ubu ivy'ingimba nibihagarara, umwe wese avuga ikimubakiye, twe kwihamenya abatwenzi.
none abagiye kurega mu makungu banzuye iki? Nibagaruke nyabuna dushira imitwe hamwe dukore duteze imbere igihugu cacu turi kumwe twese ntaco tuzobura. Imana niyo nkuru. Kuva ubu rero nababwira ntimuraraba jewe mpagarariye igihugu, baba abanyamigambwe canke amashirahamwe y'abenegihugu canke umuntu ku giti ciwe, nimwitegure. Kuva ubu nta kuniganwa ijambo, kuko uburenganzira ni bwanyu imbere ya leta ariyo muvyeyi. Kuva ubu ntihagire usubira kwiyumvira ko hari uwishikira kwa leta kurusha uwundi. Abarundi bose barangana imbere y'amategeko, natwe twiyemeje guhagararira ayo mategeko. Aha tuvyumve neza, abarongozi b'imigambwe sibo baramutswa igihugu ngo abaribo basabira abandi Barundi. Kurya bishikira niko n'abanywanyi babo bishikira, ntimuhendwe. Si n'abakuru b'amashirahamwe bazobashikira. Ndabamenyesheje ko ubu umugambwe canke utawubamwo ufise uburenganzira bwo kugira uruhara mu itunganwa ry'ibikorwa by'igihugu, haba mu burongozi canke mu bikorwa ivyo ari byo vyose. Intwari ibereye niyubaha kandi kubahiriza umwenegihugu wese mu buzima bwiwe. Ni muri iyo ntumbero mu buzima bwose bw'igihugu hagiye kugenwa mu bisata vyose indongozi zo gutunganiriza abenegihugu koko. Ntihagire abarundi bagwa mu mutego w'abanyepolitike ngo ejo ni wazoshikanaho nipfuza. Ku butwari bwawe nawe uzohashika. Ego nivyo turazi ko ata mwana w'umuntu amenya kari mu mutima wa mugenzi we kiretse Imana. Turiyemeje ko tubigiye inama na mwebwe tuzobashikiriza indongozi zibikwiye kandi zivuga kuri, nk'uko umugambwe CNDD-FDD nkomokamwo ubihimiriza mu karangamutima kawo. Mwigenwa ry'indongozi nyene hari ijambo ryanyuze muri Bibiliya mbona yuko nzokwama nitwaza. Ni ijambo Yetiro yahanuye umukwe we Musa ati: uzoheza urabe mu gihugu cose abagabo b'intwari bubaha Imana, abagabo bakunda ukuri, bantu inyungu zitandukanye, ubagene bababera abakuru. Nibo bazocira imanza igihugu igihe cose. Urubanza rwose rugoye bazorugushikiriza, ariko urubanza rwose rworoshe bazogwitunganiriza bonyene. Gutyo uzoba wiremura uyu muzigo maze bawugufashe. Niwagira ivyo bintu Imana ikaba ariyo igutegeka, uzoshobora kubandanya bitaye ko ico gihugu cose kizotaha amahoro iwaco. Iryo jambo riranyubaka cane. Riranyubaka kandi murumvise ko atamukuru abura mukuru we. Ibizonanira indongozi buca tubashikiriza bazobituzanira. Nibanka naho kubidushikiriza ndatanze uburenganzira muze muce mubinzanira mwebwe nyene bene gihugu. Ico nzi nanje ibingoye nzobishikiriza Imana kuko yo nta kinanira. Nico gituma nabanje kurahira imbere yayo n'imbere yanyu ko ntazohemuka kugira ngo Imana ingumize ku ikiganza cayo. Ni muri iyo ntumbero rero tugiye gutsimbataza ubutegetsi bwegereye abenegihugu. Dushaka indongozi zibegereye, zibumviriza, zikongera zikabatunganiriza. Ico ndabemereye nuko leta igiye gushingwa atari yije gusa kubarongora mu bikorwa, ariko ari yije no kubatunganiriza. Bamwe bahora bitwaza ko bashaka ibiganiro mu gutoba.
barumvise ko ibiganiro babirose. Abahora bavuga ko baharanira inyungu z'abene gihugu mu kugumura barumvise ko ari uburenganzira bwabo nk'abene gihugu gukurikirana ko ineza yabo iriko iratunganywa neza kandi baheze bashikire inzego zibijejwe mu bugwaneza. Tumaze gutunganya intwari ibereye tuhagira indongozi zitaho ineza y'abene gihugu, nta kindi kiba gisigaye atari ukuja ku kivi tugafata inzira y'iterambere. Iyo nayo n'urugamba, kandi urugamba rwo guhozako n'urugamba rusaba ubwenge, ubuhizi, ubukerebutsi n'ubwira. N'urugamba rugwanwa kandi atanumwe asigaye inyuma. Nico gituma namye mvuga nti turi kumwe twese birashoboka. Barundi bene wacu, iterambere nyakuri rihera ku butungane, amahoro n'umutekano, kugira ngo umurundi wese yumve ko afise impore mu mutima. Iterambere kandi rishoboka iyo leta izi kubungabunga itunga rusangi ku neza ya bose. Nk'umukuru w'igihugu ndabemereye ko nzokora ibishoboka byose kugira ngo intambwe nyaricubahiro Petero Nkurunziza yadushikanye ko mu gutsimbataza intayo kwikukira agateka kuzirikana igihugu n'iterambere ridakumira ntibizosubira inyuma, ahubwo tugiye kubishikana ku rundi rugero. Kubaka igihugu ni umugambi wo guhuzako kandi wama. Umuntu yamakeneye agashasha, yamakeneye akarusho. Ushitse kuri iyi ntambwe uvuga uti saha gusa hari n'ahandi ndashaka kuhashika. Muri iyi myaka 15 irangiye twarubatse umushinge n'inkingi mu bisata bitandukanye bigize ubuzima bw'igihugu, ariko ibikorwa by'iterambere birabandanya. Sinodondagura ivyaranguwe muri iyi myaka 15 ngo ndabimare, ariko mwomenya ko ari wo mushinge tugiye gukorerako. Igihugu carihesheje iteka n'icubahiro mu makungu. Uba makungu arazi kandi arubaha Uburundi nk'igihugu cikukiye, igihugu gifise ivyo gikeneye ariko gifise n'ivyo gitanga. Iyi ntambwe tugezeko mu gutsimbataza kwikukira ntituzoyidohokako, ahubwo tugiye kuyikomeza. Iruhande yo gusubiza igihugu ijunja n'ijambo cari gifise imbere y'umuzo w'abakoroni, Uburundi bwarasubije Imana ikibanza yari yifise mwiyerekwa ryabo dukesha Uburundi. Kukaba nkako turazirikana neza ko iteka ritekane ry'igihugu tubikesha imbere ya vyose Imana mushobora vyose. Tuzobandanya guha ikibanza imico myiza n'akaranga vy'Uburundi kugira ngo bitubere inkingi y'iterambere. Twisunze iragi ry'imboneza kizigenza mu kuzirikana igihugu, tuzobandanya gushigikira inkino, imico n'imigenzo. Tuzokomeza inyigisho n'inkino n'ubunonotsi hamwe n'iz'ubuhinga ndagakaranga, cyane gukomeza ingoma kugira ngo ziteze imbere, zongere zimenyekanisha Uburundi mu makungu. Tuzogarukira twongere duteze imbere ururimi rw'ikirundi, imico n'akaranga ka basokuru tubicishije mu kigo gishasha cy'ubushakashatsi bwo kwitaho no kugarukira ururimi n'imico y'ikirundi. Ikindi gihambaye kandi gihimbaye cyakozwe muri imyaka 15 iheze cyabaye kunywanisha abarundi biciye mu bikorwa biboneka atari amajambo n'ivyivugo. Gutsimbataza amahoro n'umutekano twabigize ikikorwa nyamukuru kuva mu mwaka wa 2005, nkako turazirikana ntaryo ko atawusomera induru ivuga. Ni muri iyo ntumbero imigwi myinshi y'inkozi z'ikibi yasambuwe. Ibiyayuramutwe, inzoga zitemewe n'amategeko biratuzwa. Ico ni igikorwa cyo guhoza ko tuzokibandanya kanatsinda ubutosora ifuku yamiza katsi mu jisho, nayo ukeburu wiwe agwiza ibinogo.
tugiye gukomeza ibiganiro hagati y'abarundi atanumwe avuyemo. Hari hasanzwe urwego rw'ibiganiro by'abanyamigambwe hagati yabo, tugiye gukomeza ibiganiro hagati ya leta n'imigambwe kugira ngo umwe wese agire icyo aterereye mu iterambere ry'ubuzima bw'abenegihugu. Imvugo ngo imigambwe itavuga rumwe na leta turipfuza ko itosubira kuronka ikibanza mu Burundi kanatsinda. Utavuze rumwe na leta y'u Burundi wovuga ururimi rw'iyihe leta? Ntitwifuza bene wacu ko abantu bama mu mpari bapfa ubutegetsi kandi turi mu ntwaro ya demokarasi. Mbega ubwo butegetsi woronka ubwihaye uwo bukoze iki kwa bene gihugu bamaze kunyurwa batagitwagwa n'abategetsi babomekerana? Ni nk'uko demokarasi yaje kugira ngo isezerere intwaro z'amagaburanyama. Uwufise akamubakiye azokumvirizwa maze aronke inyishu ibereye. Binaniranye naho turafise urwego rw'umuhuza ruzoheza ruhanure leta icokorwa rwumvirije uwufise akamubakiye. Eka noneho mu Burundi twararondeye inzira zose zituma amatati yose abonetse atorerwa inyishu. Nuko gusa hakiriho abajuragirika bibaza ngo ubukiriro buri hakurya y'u Burundi. Mu vy'agateka kazina muntu mu Burundi twararondeye ingene twese twoba inderetsi. Umuntu aritura ubutungane canke akitura umugwi wigenga ubijejwe kugira ngo hanure leta icokorwa kugira ngo bose batunganirizwe. Ndetse na vya vyaha vyatuzingamika eka n'ayandi matati yo muri kahise hariho imigwi severe ujejwe kumenya ukuri no gusubiza hamwe na senetebe ujejwe gutatura amatati y'amatongo n'ayandi matungo bazobatunganiriza. Kandi nagira amenyeshe ko iyo migwi y'igihugu ijejwe ubutungane bunywanisha tuzoyishigikira bimwe biboneka mu ntumbero yo kuyifasha gusozera ibikorwa ijejwe. Abahuye n'ivyago by'ubwicanyi bwabaye muri kahise turazi ko bakeneye guhozwa no guhumurizwa. Abarundi na cane cane ugwaruka n'ubu nakazoza dukeneye ko bahakura icigwa ko atakibi cijana naho baheze imyaka inganiki. Kubera ko umutekano mu Burundi wagiye uriyongera uko bukeye uko bwije, ingabo z'u Burundi zikerekana ubutwari n'ubuhizi, twaratabajwe n'ishirahamwe mpuzamakungoni hamwe n'ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afurika, maze turatabara mu bihugu bitandukanye vyo kw'isi. Umutima wo gutabara tuzowamana na cane cane ko tuzi ko umucanwa waka y'ibisanze bisigaye. Kugira tubishikeko tuzobandanya kwitwararika inzego zijejwe kwivuna basi no gucungera umutekano, zibe koko inzego zikwije zikomeye zifise ubushobozi bwo guhangana n'uwo wese yohirahira akazihangara. Inzego zirangwa n'ubwenge, ubumenyi, ubuhinga n'ubukerebutsi kandi zijanye n'ibihe. Iruhande y'amahoro n'umutekano bituma igihugu cacu kiba nyabagendwa kandi kigahurumbirwa n'amakungu. Ubutungane bwiza butunganiriza bose ni imwe mu nkingi z'iteka n'itekane vy'igihugu. Imanza ziraburanishwa zikongera zigashirwa mu ngiro ku bwinshi. Yamara rero haracari hagahaze mu gisata c'ubutungane n'ubucamanza. Twiyemeje gutera iyindi ntambwe muri ico gisata. Dufise ihangiro ryo gusasagaza ubutungane bwizewe na bose kandi bunywanisha bene gihugu na cane cane mu gusubiza umutamana intahe yo kumugina. Twifuza mbere ko iyo ntahe yo kumugina ari nayo amasentare y'intango yo kwisunga mu gutunganiriza bene gihugu, kuko sentare yo kumugina niyo cabona kitabesha mu matati yo mu kibano. Turifuza yuko ivyaha bihanwa, habaye wakoze icaha yaba uri muri leta canke wundi, twese tumushengeze. Ntitwifuza ko hari icaha na kimwe cosubira kwirengagizwa ngo gihave kibera inkomoko y'indyane nk'uko vyabaye muri kahise. Ni muri iyo ntumbero
dushinze ko ivyaha byose vyakozwe hanyuma ubutungane bukaba bwarahejeje amatohoza imanza zigacika ababikoze bategerezwa kubihanirwa ibikiri mu matohoza navyo dusavye ababifitiye ivyemezo ko bokwegera inzego z'ubutungane bakabereka inkozi z'ikibi kugira ngo zishengezwe. Tubemereye ko ingingo zose zo gukingira ivyabona n'abagiriji zaramaze gufatwa, ntihagire abagira ubwoba ngo imanza zisubire guciribwa mu mabarabara no mu binyamakuru. Kuva Uburundi bwitwa Uburundi bubaye ubwa mbere hahera imyaka 15 mu mpande zose z'igihugu harangwa amahoro, umutekano n'impore, kandi abarundi barongowe nabo abenegihugu bitoreye. Iyo niyo demokrasi abarundi twaharaniye.